Шупашкарта тата тепӗр общество юхӑмӗ Тӗрӗс суйлав комитечӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Вӗсен йышне общество палатин ӗҫченӗсем, ветерансен пӗрлешӗвӗсем, республикӑри хӗрарӑмсен совечӗ тата журналистсем кӗреҫҫӗ. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхне, район администрацийӗсен тата ял тӑрӑхӗсен ертӳҫисене суйламалли кун. Суйлава тӗрӗс ирттерес тӗллевпе йӗркеленӗ ҫак комитета. Общество юхӑмӗнче тӑракансене хаҫат-журналсенче, интернет-кӑларӑмсенче кандидатсем ҫинчен ултавлӑ хыпарсем сарни пӑшӑрхантарать. Вӗсем ҫынсен ӑс-тӑнне пӑтратма пултараҫҫӗ. Ман шутпа, суйлав вӑл пулмалла тӗрӗс уҫӑ. Кам пирӗн тухасшӑн, эп пурне те пӗлетӗп. Пуринпе те ӗҫленӗ. Эп вӗсене каласшӑн, итлӗр мана, хӑвӑра хӑвӑр лайӑх тытӑр. Тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн халӑха улталаймастӑн. Пӗр-ик ҫынна улталама пулать, халӑха улталаймастӑн. Таса суйлавшӑн, тӗрӗс суйлавшӑн эпир комитетра ҫавӑншӑн ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Тӗрӗс суйлав общество комитечӗн хастарӗсем массӑллӑ информаци хатӗрӗсем валли чӗнӳ хатӗрлесшӗн. Ҫавӑнпа тӗрӗс-тӗкел информацие пурте пӗлекен ҫӑлкуҫсенчен ҫеҫ илме тӑрӑшмалла, теҫҫӗ общество комитетне пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов.